Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн олунньу сүүрбэһис күнэ бээтинсэ биһиги эйгэ культура биэрибит быһа эфиргэ үлэлиир. Бүгүҥҥү биэриигэ Саха Республикатын аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарын судаарыстыбаннай театра уонна Саха Республикатын судаарыстыбаннай үүнэр көлүөнэ театра саҥа испиктээкиллэрин, туруорууларын туһунан кэпсии кэллилэр. Ону таһынан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания «Эн сулускун» бырайыага саҕаланаары турар. Онон бырайыак ааспыт сыллааҕы кыттыылаахтара ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытары бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Олунньу 21 күнүгэр, ол эбэтэр сарсын, Саха Республикатын судаарыстыбаннай үүнэр көлүөнэ театра байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хорсун быһыыларын үйэтитэр сыалтан-соруктан «Алҕаа миигин, доҕорум» спектаклы туруоран сүрэхтээри олорор. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Алексей Прокопьевич Павлов, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын норуодунай артыыһа, Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ судаарыстыбаннай театрын уус-уран салайааччыта Александр Васильевич Титигиров, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх диэйэтэлэ, театр сүрүн режиссера уонна Илья Яковлев, Саха Республикатын культуратын туйгуна, үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Күн үтүөтүнэн. Дьэ, арааһата бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин чэрчитинэн спектаклы сүрэхтээри олороҕут. Бу туһунан баһаалыста уонуттан бу буола турар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биһиги сахабыт уолаттарыгар кинилэр тустарынан буолуохтаах туруоруу. Баһаалыста, Алексей Прокопьевич. Бастатан туран, Сахабыт сирин олохтоохторун бу кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн, оттон биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин 2025 сыллаахха Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир кэмҥэ этэн турар. Бу биһиги историябытын, ол аата Улуу Кыайыыбытын өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Кэлэр кэнчээри ыччаттарга бу кыайыы хайдах курдук ыараханнык кэлбитин, элбэх сиэртибэннэн кэлбитин биллэриэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит уонна бу кыайыы биһигитини кэлэр атын кыайыыларга суолдьут сулус буолан сирдии туруоҕа диэн этэн турар. Уонна итини таһынан бу билиҥҥи кэм дьоруойдарын туһунан испэктээкиллэр наадалар диэн эппитэ. Бу анал байыаннай дьайыыга кыттааччылар, биһиги дьоруойдарбыт, ол онно сылдьар хорсун буойуттарбыт тустарынан испэктээкиллэр баар буолуохтаахтар диэн этэн турар. Бу биһиги дойдубут күүһэ диэн сомоҕолоһууга сытар диэн бу туох баар ситиһибит кыайбыт бука барыта бу сомоҕолоһууттан кэлэр диэн этэн турар. Оноттон биһиги 2025 сыллаахха саҕаламмыта. Былырыын бу испэктээкил үлэтэ-хамнаһа бу анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан ыла дьиҥинэн баҕа санаа баар этэ. Туруорбут киһи диэн. Ол гынан баран сөптөөх айанньыбыт суох этэ. Ону дьэ былырыын кыайыы кэмигэр бу биһиги литературнай чааспыппыт сэбиэдиссэйигэр эппитим мин маннык испэктээкил туруоруохпутун наада хайаан даҕаны онон сөптөөх айымньыта була сырыт диэн. Ону буоллаҕына бэйэтэ суруйбута, бэйэм суруйабын диэн наһаа үчүгэй айымньы тахсан, ону дьэ бу Александр Васильевичка эппитим, дьэ туруоруоҥ дуо диэн, ону Александр Васильевич буоларын курдук үөрүүнэн сөбүлэһэн дьэ харсын испэктээкилбитин сүрэхтээри олоробут. Оттон бу биһиги эмиэ кыттыгастаах буолуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ билигин хас биирдии дэриэбинэ, хас биирдии куорат, хас биирдии олохтоох бука барыта кыайыы туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онно баҕа санааннан, холобур, ким эрэ маскировочнай сетка баайар, ким эрэ ас-үөл хомуйан ыытар, ким эрэ таҥас тигэр, ким эрэ бу анал байыаннай дьайыыга наадалаах техниканы булан ыытар, ким эрэ хаччы хомуйар. Оттон биһиги итинник хамсааһыннарга кыттыбыппыт таһынан бэйэбит идэбитинэн, үлэбитинэн эмиэ туох эмэ өйдөмүнньүгү оҥоруохтаахпыт диэн. Биһиги ити ытык иэспит диэн санааттан дьэ бу маннык испэктээкили туруорарга былааннанан үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онон дьэ бу кэлэр кэнчээри ыччаттар биһиги анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьоннорбутун билиэхтээхтэр, хайдах курдук күн аайы хорсун быһыыны оҥоро сылдьалларын, хайдах курдук бу Россия норуоттара бука бары сомоҕолоһон биир сутурук буоланнар бу неонацистары кытта киирсэ сылдьалларый диэн, бу биһиги аҕа дойдубут көмүскэлигэр кытта сылдьалларый диэн, ону билиэхтээхтэр диэн, онон оттон биһиги дьыалабыт кырдьыктаах, кыайыы биһиэнэ буолуо диэн биһиги бигэ эрэллээх сылдьабыт, үлэлиибит-хамныыбыт. Олус үчүгэй. Александр Васильевичка биэрэххэ бу испиктээк режиссера буолаҕын. Онто Алексей Прокопьевич эппитин курдук биһиги дьигинэн бу айымньы маннык айымньыны туруорукка диэбит ыраатта. Ол курдук холобура биһиги бу айымньыны эмискэ ылааһын буолбатах. Барта били иһин токкуйдаан, хантан ким уруйара буолуо диэн бастаан этэ. Онтон ламмытан мастан кинигэ бөҕөтө, литературата бөҕөтө баар дьигинэн бу суотун онтон ламмыт буламмыт дьиҥнээхтик буолбут түбэлтэн оҥорорбуттуун диэн ааппыт. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу ол Мария Күндэли диэн биһиги бэйэм суруйабын диэн бээтэлэн суруйбута ол кини болтон дьоннору кытары кэпсэтэн анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт дьоннору кытары кэпсэтэн бэйэтэ билсэн бу спектакль таххан эрэр. Ол конечно сценарий уларыйар була. Режиссер ханнык паар көрүүтүнэн бэйэтэ уларытар, бэйэтэ тэлэритэн биэрэр. Иннигинэн болотон бу спектакльга болуна иһигэр ис хоһоонунан болуна единение диэн, эп сомоҕолоһуу диэн. То бу спектакльга основной бу биэс уолаттар көстөллөр. Ол биэс уолаттар бу кинилэр биирэ тувинец, биирэ туох татаар, ити курдук холобура кинилэр оннук туох биир сомоҕо буоланнар бу биир туохха дьиэ сылдьаннар отделение сылдьаннар ол ол туохтара көстөр кинилэр санаалара кинилэр тапталлара кинилэр бу туох иһин бу бараннар кыргыһа сылдьаллара сэриигэ сылдьаллара көстөр ну ото биһиги дьигинэн көлүнэ театр буоларбыт да быһыытынан биһиги элбэх дьигинэ итинник айымньылардаахпыт олору биһиги ол иннинэ бит Иван Черкашин эмиэ Афганистаҥҥа аналлаах спектакле симэлийбэт суол диэн турбута. Ону таһынан бу Алексей Прокопьевич эмиэ билин бэйэтэ эмиэ мальчишка мальчиш диэн эмиэ айымньылаах иннигинэн биһиги оҕолорбутугар патриотическай туохха иитиигэ элбэхтик үлэлээбит диэн биин ханыыбын. Онтон бу спектакль ол дьэ бу курдук ото кэлэннэр көрөн бу хайдах курдук биһиги уолаттарбыт хайдах курдук ото биһиги убайдарбыт аҕаларбыт ити сэриилэһэ дьалларыныгар би чахчыбыт биһи сүгүрүйэр буоллахпыт деп уонна кинилэргэ оттон хаамый главное били эмиэ кыайыы эрэллээх түннөллөрүгэр баҕар баҕар буоллахпыт диэн. Аны былаана туох диэн баар этэ дии. Үнэр күнэ театра бу байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытары көрсүһэн бу спектакль бэлэмнэммитэ диэн. Аха ити Оттон ким ити личчааспыт Күндэли Нарынай удьуора бу ити анал байыаннай дьайыы таһылаахтарын кытта онно олох сылдьыбыт хэйлэспит дьону кытта көрсөн кэпсэтэн, кинилэр санааларын истэн уонна бу сэриигэ кыттыбыт буойуттар ийэлэрин иҥин кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, ол онтон дьэ бу санаа оно ылан бу айымньы ситэн-хотон тахсан кэлбитэ. Тугун биир этиэхпин баҕарабын бу холобура бу биир хаутаҕа режиссер эрэ үлэтэ буолбатах буоллум бу. Оннук. Олор манна бу Мария Иванова диэн худуоһунньуктаахпыт. Аны таһынан бу мин уол суолаттар бары күүспүтүнэн бары көмөлөөн. Вот бары ситимҥэ билэбит биһиги куйаар ситимигэр туох барыта көстө турар, барыта биллэ турар дии. Ону гынан баран биһиги маннык бары олороммут кэпсэтэн, бу холор уолаттар бары бээлин санааларын этэн, бары оннук гынаммыт бу бу таһааран таһаардыбыт. Инньэ гынан бу коллективнай барыта биир сомоҕо буоламмыт ото биһиги эмиэ маннык таһааран эрэбит диэн Уонна оттон биһи маннык диэн эттэхпинэ ити биһиэхэ эмиэ биһиги кэккэбититтэн режиссер Антон Ботоков диэн билигин суоҕа сылдьар. Кини буоллаҕына бу барбыта чэһин да бу гынан баран кини биһиэхэ маннык былырыын барбыта кини биһиэхэ эмиэ маннык бэйэтин сүбэтин-аматын эмиэ даже бу суоттан кытта хуруйан ыытар инньэ гынан информациям баттым ин маннык киниттэн ылаан кинини кытары кэпсэтэ олоробут эмиэ. Үрдээх үчүгэй онде айар команда кимнээх оонньоотулар тылы Илья Яковлевка биэриэххэ. Оны этиэм иннинэ Алдан киинэҕэ эмиэ оонньообутун дии. Сүрүн оруолу толорооччу буолбутун. Онтон бу эйгэҕэ, бу тиэмэҕэ үрдээҕин бэлэмнээх онута чугас буоллаҕын дии. Онтон айар командаҕа кимнээх оонньоотулар? Артыыстар. Бииргэ үлэлиир коллегаларым уолаттар Спартак Ларионов, Кирилл Рожин, Ньургун Чейров, Владислав Портнягин, Мичил Хомподоев уолаттар бары. Отон туох диэн этиэхпин баҕарабын. Һин биир хас биирдии бэйэбит билэр дьоммут, аймахпыт иһин бары аннараатах дьаллар буоллаа дии. Онон һин биир биһиги сыһыаннаахпыт дии саныыбын. А мээнэ ол боростуой киһини ылбатахпыт. Именно сыһыаннаах уолаттары ыламмыт хайааммыт. Вот. Үлэлиэ сылдьабыт. Асын уже тахсаары турабыт. Долгуйааһын ынырыктаах. Этэргэ дылы зашкаливает. Оттон биһиги үлэбит түмүгэ үчүгэй диэхпин баҕарабын. Хас биирдии көрөөччү биһиги испиктээкпит кэнниттэн иһин биир толкуйданыа уонна бэйэтигэр тугу эрэ маннык туура тардан ылыа дии саныыбын. То этэргин испиктээкилбитигэр элбэх эмоциональнай этэргэ дылы боростуойдук эттэххэ эмоциональнай сыаналар бааллар. Киһини уйадытар, киһини таарыйар Долгутар. Онон иһин испиктээкилбит кыайыылаах буолуо дии саныыбын. Эн бэйэн тус бэйэн ким оруолун оонньоотун, онотон оруолун бэйэҕэр төһө чугаһый, бэйэм толору арыйдым дии санаатын дуо? Тынаһа мин саха уолун оонньуум, саха байыаһын уонна застольная репетиция диэн баар биһиэхэ. Ол кэмигэр ити Александр Васильевич эппитин курдук бэйэбит оонньуур геройбутугар персонажпытыгар сөп түбэһиннэрэн остуоруйалары туккуйдуубут, характерын оҥорон таһаарабыт ин диэбитин курдук. Ону бу ханаан көрдөххө мин бэйэбэр туох характер оҥорон таһаарбыт эбиппин, туох байыаһа. Били нууччалыы этэргэ дылы туох простой боец. Нар Хэриигэ барбытыттан кэмсиммэт, аҕа дойдутун, ийэ дойдутун көмүскүүрүгэ көмүскүүрүттэн куттаммат, уолаттарын туһугар, тэҥҥэ сылдьар уолаттарын туһугар бэйэтин олоҕун да биэриэн сөп, диэбит курдук боец Хорсун. оҥорон таһаарбыт эбиппин. Хорсун ходот саха байыһа. Оннук бу билигин бу анал байыаннай дьайыы хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ киирэн турар хаарыйар, таарыйар. Онон сүрдээх эппиэтинэстээх, холобур, бу спектакли таһаарарбыт сүрдээҕин артыыстар эмиэ долгуйан, туох баар санааларын, оноолорун барытын ууран үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон бу үрдээҕи үлэлээн хамсаан кэллилэр. Олох түүннэри-күнүстэри бардылар диэбит курдук. Олох бу суолтатын өйдүүллэр, билэллэр. Онон Тугун самый главное диэн билин биир холобур тахпытына им бир ыарырҕаттар ыар ыар ыарырҕаттар бааллар холобура. Оннук. Биһиги дьиэбит театрбыт сабыллыбытынан абыллан туран ньагана билин биһиги дом художника барбыт, Петра Алексеева барбыт, но пространство репетициялар пространство тема мындык бу муостаҕа репетициялыыр курдук илдьэбит. Онтон билин бу холобур бу музыкальный училище таххаммыт холобур бэйэтин сыанатыгар холобур туох курдук эмиэ маннык түргэн тарҕан оҕустук эмиэ туох курдук мобилизованный оҕус декорациябыт даҕаны түргэнник хомуллар түргэн туохтуур курдук так дьиҥинэн били улахан театр эбитэ буоллар били дьиҥнээх театрга ол эмиэ улахатыннык туох оҕустук оҥоруо этип буолла диэн буолна билин ону хин дьон көрөн бу дьон көрөтө бэйэтэ көрөн сыаналыы дии саныыбын бүппүктэ. Алыс үчүгэй. Дьэ, оччотугар көрөөччүлэрбитигэр чопчулуохха ханна, хас чаастан уонна хас күн буолуоҕай? Оттон биир күн буолар, сарсын бу олунньу 21 күнүгэр күнүс 5 чаастан Мар Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж концертии саалатыгар көрдөрөбүт. Ол онно иккис бу испэктээкилбит сүрэхтэниитэ буолар ити саалаҕа. Онон иһин билэр сыанабыт саалабыт буолан турар. Онно дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Кэлэн дьэ күүс өйөбүл буолуҥ. Бу биһиги айымньыбытын көрүҥ, сыаналааҥ диэммит ыҥырабыт бука барыгытын. Уонна күүтэбит. Олус бэрт. Онтон бу культура сыла биллэрилиннэ. Быйыл 2026 сыл. Онно туох былааннар баалларый? Бу туһунан баһаалыста. Оттон култуура сыла биллэриллибитэ кырдьык бу биһиэхэ улахан эппиэтинэһи сүктэрэр. Үлэбитигэр хамнаспытыгар эмиэ дьэ чопчу чуолкайданаммыт сүрдээх улахан хабааннаах үлэлэри ыытыахтаахпыт. Ол курдук күн бытархайа диэн бу кыра оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго уонна оскуола оҕолоругар аналлаах бэстибээл ыытыахтаахпыт. Бу кулун тутар ыйга түмүктэниэхтээх ол бэстибээлбит. Олунньу бастакы күнүттэн уже ыытылла сылдьар. Кулун тутар 105 күнүгэр, 101 күнүгэр биһиги түмүк оҥоруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, кулун тутар 105 күнэ бу оҕо уонна ыччат тыйаатырын күнэ буолар, аан дойдутааҕы. Ол онно дьэ түмүктүөхпүт диэммит былааннана сылдьабыт. Уонна Бу Муус сүрэх уонна Уот санаа диэн испэктээкилбит тахсыбыта. Бу буоллаҕына айылҕаҕа сыһыаннаах, бу биһиги сахабыт тымныыта бу биһигитини харыстыыр диэн, биһигитини күүстээх санаалаах оҥорор диэн, бу олоххо тардыһыыбытын күүһүрдэр диэн санаалаах оннук испэктээкил буолар. Уонна биһиги өссө гастролларбыт бааллар. Холобур, бу култуура сылынан бу көрөөччүлэрбитигэр ис сүрэхтэн диэн ааттааммыт биһиги гастроллары холобур Хаҥалас улууһугар тахса сылдьыахпыт уонна Ньүрүҥгүрүгэ барыахтаахпыт гастроллуу, ол кэнниттэн Таатта улууһугар барыахтаахпыт. Ити курдук оттон дьэ үлэбит-хамнаспыт торумнанан бара турар. Александр Васильевичтан бу быйылгы айар үлэҕэр, холобура былааҥҥытыгар айар үлэһиттэргэ өссө туох көһүтэрий? Онтон бу сылгаттан биһиги дьигинэн дьиэ баарын эппитим курдук дьиэбит уоппутта уонна нирээччаттар основной гастроллар блин гастроллар улуустарынан барар улуустарынан уонна тугунан тон а так основной тугунан була биһиги тон химир бу кыра оҕолорбутун нубаппыт дьыссааттарбынан школаннан сылдьабыт тон диин алиэн болана аңа аңа били оҕолорго аналлаах остуоруйалары күн туохтары туруортуохпут уонна тутан сылдьыахпыт основной туга туохпутан буолара буола Уонна биири этиэхтээх эбиппит. Бу испэктээкил холобур бу алҕаа миигин доҕорум диэн испэктээкилбит үбүлэниитэ буоллаҕына биир ньыгыл партия проегар киирэммит, онтон үбүлэммитэ. Бу төрөөбүт дойдум культурата диэн проектаахтар. Ол проектан дьэ биһиэхэ үп көрөннөр бу испэктээкилбиккэ күн сирин көрөн эрэр. Онон оттон биһиги эмиэ биир ньыгыл Россия партия махталбыт эмиэ улахан бу спектакльга күүс-көмө буолбуттарыгар, дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсарыгар. Сөп бу ким аатын толкуйдаатта уонна бу аата тугу этэрий диэн ыйытык ыйытыы киирэр. Оттон бу ааты биһиги личаспыт Күндэли Нарынай удьуора суруйбута. Бу пьесатын ол кини ааттаабыт аата буолар. Благослови меня, мой друг диэн, ньүккэлгитаттан алҕаа миигин доҕорум диэн. Бу буоллаҕына били доҕордуулар бу сэриилэһэ сылдьар араас омуктар биир сомоҕо буоланнар, биир сыалга-сорукка кэлэннэр киирсэ сылдьаннар, онно бары атын-атын итэҕэллээх, атын-атын үгэстэрдээх, сиэрдээх-туомнаах, култууралаах омуктар буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына биһиги сахабыт уола алгысчыт курдук сылдьар холобур кини хомуска оонньуур, алгыстыыр, бу сэриигэ киириэх иннинэ игин сиэр-туом оҥорор, хайыыр бile харысхаллаах буолар курдук. Ол, ол онтон ити тахсыбыт аат диэн. Бу, бу биһиги сахалар эмиэ бука бэйэбит бииргэ сылдьар дьоммутун харыстыы сылдьабыт диэн санааттан тахсыбыт аат. Аат буолар аны өссө ыйытыы баар бу дьиҥнээх буолбут түбэлтэ киирдэ дуо диэн. Ох, дьиҥнээх буолбут түбэлтэ суох. Основной ити ол суруйуунан барбыта. Оннуттан биһиги онно олбут уолаттардын эбэн, сабан, хайаан өссө. Онно атаак дьиҥнээх буолбут түбэлтэ. Барыта били мунньуу обарастар диэби курдук. Онтон мантан били мунньан, таҥан таһааран, эттээн-сииннээн тахсыбыт уобарастар көстүөхтэрэ. Онтон бу өссө спектакль холобура сарсын премьерата. Онтон өссө хаһан туруоҕай? Оттон дьиэбит уоппут суох, онон хубу диэн этэр ыарахан. Ханна эмэ саала көһүннэҕинэ биһиги көрдөрүөхпүт диэн. Оннуттан кыалыннаҕына Кыайыы күнүн бэлиэтээһиҥҥэ биһиги бэтэрээннэрбитигэр эмиэ бу спектакльы көрдөрүөхпүт диэн баҕа санаалаахпыт, саала буллахпытына. Онтон сылаайы биһиги бэтэрээннэри мунньаммыт спектакльлэрбитин көрдөрөр идэлээхпит. Бу Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии оҕолоругар уонна бу үлэ бэтэрээннэригин иҥин мунньаммыт көрдөрөөччүбүт испэктээкиллэрбит. Ону онтуойбутун эмиэ дьэ сөргүтэммит син биир көрдөрүөхпүт. Онно бу испэктээкилбитин көрдөрүө этибиттэн баҕа санаалаахпыт. Онон дьэ саалы буларбытыттан тутулуктаах билигин. Ити олох тыын боппуруос быһылаах, Хас тыһыл буола турбута. Ити быһаарыллыах курдук то. Ити оттон араас варианнар баарын бааллар. Кынамар оттон билигин үп-хаччы өттүтэ ыарахан. Онон киһи субу диэн этэрэ Чопчу чопчу ыарахан оҕус. ыарахаттардаах. Онон оттон 2008 иҥин сылтан бу биһиги диэбит уоппут туһунан быһаарыллан барара буолуо диэн эрэллээхпит. Уонна анаабытын түһэрбэппит. Үлэлии олоробут олох үлэлээппит курдук дигинэччи. Оттон ити Коллектив театр улахан буоллаҕа дии. Театрбын миэстэтигэр туттарыахтаахпыт диэн ону культура министерствота эмиэ өйдүүр. Эһиги дьиэҕит хайаан даҕаны ити миэстэтигэр баар буолуохтаах этиэргэ диэк көрдүллэн баран, тоҕо диэтэххэ итиннэ оҕолор дьон-сэргэ сылдьа үөрэммит Үөрэннэхпит дии. сирдэрэ уонна кииҥҥэ турар Дьокуускай куорат киинигэр итинтэн сыырка даҕаны чугас, паарка даҕаны чугас уонна ити оҕо айымньытын дыбарыаһа даҕаны чугас, онон барыта били туох оҕо аймах территорията диэбит курдук буолуо этэ диэн оннук баҕа санаалаахпыт. Ото бу тын боппуруос хайаан да быһаарылла диэн биһи эрэнэбит. Оннук бары эрэнэбит. Бары эрэнэбит, эрэмиппит, ону көрдөспүппүт ыраатта. Ону улахан коллектив буоллаҕа дии Үүнэр көлүөнэ театр. Онтон хас сыл буолла театрбыт тэриллибитэ? Биһиги 34-үс сезоммутун үлэлии хамсыыр. 34-үс сезон. Аха. 2027 сылга 34 сылбытын, 35 сылбытын бэлиэтиибит. Сөп. Ото бу культура сылыгар бу боппуруоһу хайаан даҕаны үрдүкү салалтабыт көрүөҕэ диэн эрэнэбит. Эһиэхэ айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Хассын сүрэхтэнии наһаа үчүгэйдик аастын. Эһиэхэ өссө да көрөөччүлэри, өссө да махталы баҕарабыт. Үрдүк көрөөччүлэр биһиги тохтобулга бардыбыт. Бүгүн олунньу сүүрбэһис күнүттэн аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар судаарыстыбаннай театрдарыгар саҥа испиктээк «Камлание Вейпа» диэн саҥа испиктээк сүрэхтэнэр. Айымньы ааптара Семен Ермолаев сиэнэ көр Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, режиссер Петр Скрябин Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Онон дьэ бүгүҥҥэттэн премьера. Онон бу саҥа спектакль туһунан кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Миэхэ ыалдьыттарынан буолаллар Климент Черемкин, айах саана Хотугу норуоттар судаарыстыбаннай театрдарын уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна уонна Виктория Домнина, Домнина, Брастыгын айах саана Хотугу норуоттар судаарыстыбаннай театрдарын режиссера Камлания Вейпа испиктээк иккис режиссера. Аты көмөлөһөөччү режиссера диэн. Этиим көннөрөн. Мин буоллаҕына театрбар старший администраторынан үлэлиибин. Уонна бу Камлания ВИПа диэн бүгүн сүрэхтэнээри турар спектакльбитигэр помощник режиссера быһыытынан үлэлэһэ сылдьабын. Тоҕо диэтэр, бэйэм буоллаҕына Бурятия Республикатын Улан-Удэтээҕи Илиҥҥилии хотугу культура уонна искусство институтугар режиссура халаатыгар кэтэхтэн төрдүс курска билигин үөрэнэ сылдьабын. Ол иһин үлэлиир театрбар практикабын ааһа сылдьабын. Онно бу спектакльга режиссер көмөлөһөөччүтүн быһыытынан үлэлэһэбин. Сөп. Араһата режиссер буоларым буолуо диэн. Итинник суруллубут буоллаҕына. Сөп. Кылгастык кэпсиирэ буоллахха, түгэнинэн туһанан бу спектакль айар тутар уонна үлэлэспит хамаанданы билиһиннэриэм этэ. Биһиэхэҕэ буоллаҕына бу эппиккит курдук сиэн өкөр суруйааччы, драматург иккиһин үлэлэһэр биһи театрбытын кытта. Бу иннинэ Һуума диэн эмиэ эбээн омук туһунан пьесаны суруйан биһиэхэ биир спектакльлээхпит кинини кытта уонна бу иккис үлэтэ анаан-минээн биһиэхэҕэ бу чукчалыы материалбыт аҕыйах диэн бу хүрбэ сыл 11 12 сыл 12 сыл театрбыт үлэлиирин тухары репертуарбыт өрсүбэччэ спектакльлээхпит. Ол онтон чукчалыы тыыннаах биир эрэ спектакльлээхпит. Чаще диэн бу Сергей Потапов эмиэ Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ туруорбут спектакльлээхпит. Уонна дьэ бүгүн бу олус үөрүүлээх, долгутуулаах күн. Оннук. Буолан эрэр сиэн өкөр биһи ханаан бу нууччалыы тылынан «Камлание ВИПа» диэн пьеса хоруйан ханна да бэчээккэ тахса илик күн сирин көрө илик бүгүн үрэхтиибит. Анаан-минээн Нерюнгри оройуонуттан Нерюнгритааҕы куукула тыйаатырын уус-уран салайааччыта Петр Труханович Скрябин эмиэ ыҥырыыбытын ылынан икки сылы быһа дии былааннаан, баҕаран туран олус сүрдээх үчүгэйдик, таһаарыылаахтык ураты үлэ буолла диэххэ. Ону таһынан спектакльбитигэр хореографтар бу биһиги театрбыт усуран халаячыта Климент Черемкин, театрбыт балетмейстера Юлиана Харлампьева үлэлээтилэр. Худуоһунньуктары ырдатар эбит буоллахха, Савва Федоров Дьалысхан диэн Хунтаартан төрүттээх эмиэ саҥа тахсан эрэр, саҕалаан эрэр худуоһунньук декорациябытын, бутафорияны, реквизит оҥордо. Ону таһынан киниэхэ күүс көмө буолла бу уруккунан АГИКИ, билиҥҥинэн АГУ-2 студияна биһиэхэ эмиэ практикатын ааһа сылдьар Александра Софронеева кинилиин көмөлөөн олус сүрдээх ураты үлэ буолла диэххэ наада. Тапсан тапсан үчүгэй баайдык үлэлээтилэр. Ону таһынан биһигини кытта номнуо бэһис туруоруутун үлэлэһэр эдэр эмиэ кэскиллээх худуоһунньук Саха сиригэр номнуо билиннэ Дора Тихонова Дора Айко Тихонова биһиги театрбытыгар бэһис үлэтэ буолар. Кини художник по костюмам оруолун толордо. Художник по свету уонна бу музыканы суруйан, ырыа суруйан аранжировкалаан үлэлэстэ. Биһиги эмиэ эдэр кэскиллээх уолбут, бэйэтэ Иенгра эбэҥки национальнай нэһилиэгиттэн төрүттээх Александр Константинов Аямат. Спектакль звукорежиссера Егор Татаринов Байдам. Ону таһынан сүрдээх элбэх үлэни оҥордулар, биһиэхэ күүс-көмө буоллулар биһиги консультаннарбыт. Кинилэрэ суох, биллэн турар, биһиги чукча тылын носителлэрэ буолбатах буоллахпыт дии. Ол иһин үлэ бөҕөтө барда. Хореография өттүгэр билиһиннэрэр буоллахха, бэйэтэ Чукоткаттан төрүттээх Герцен аатынан Хотугу норуоттар педагогическай институтун этнокультурология кафедратын доцена, культурология кандидата Светлана Леонидовна Чернышова үлэлэстэ. Ону таһынан ырыа-тойук бу матыып, Чукотскайдыы матыып өттүгэр биһигини кытта Магадан уобалаһыттан Магадан культуратын бочуоттаах үлэһитэ, Магадан национальнай культура киинин салайааччыта Анна Кирилловна Кай уонна тыл өттүгэр бу чукчалыы тылга биһиэхэ тылбаастаан хайдах сөпкө саҥарарга үөрэттилэр, үлэлэстилэр биһигинниин Жанна Андреевна Дичкова, кини Саха сирин чукчаларын ассоциациятын председателэ буолар. Ону таһынан вокалынан эмиэ ол тылбаастааһыҥҥа көмөлөстө. Саха сирин культуратын туйгуна, бэйэтэ чукча, юкагир, нууччалыы ырыалар толорооччулара, автордара Макар Семенович Курилов. Болар. Үрдээх халыҥ Үрдээх халыҥ хамаанда онотон бу айымньы турагар олох эрдэттэн дии хастаһыл инниттэн үлэ бөҕөтө дии бары кэлии бу ылын да турарбат буоллаан кырдьык кинилэр культураларын сиэрдэрин туомнарын манераларын саҥаларын иҥэлэрин тылларын өстөрүн барытын хамсаныыларыгар тиийэ көрөллөрүгэр истэллэригэр тиийэ барытын учуттуохтаах буоллахпыт дии Ким, ким доҕордоох ол дьоллоох диэбит курдук. Театрбытыгар маннык табаартардаахпытын наһаа даҕаны бэйэбит үөрэбит, махтанабыт. Бары бириэмэлэрин хайабаккалар биһиэхэ хайабакка дии. Харыһыйбаккалар кэлэннэр көмөлөһөннөр. Ото бу барыта тон сырдык уонна тон үчүгэй айымньы, үйэлээх айымньы турарын туһугар буоллаҕа дии. Оннук бары күүстэрин ханааларын ууран туран үлэлэһэллэр буоллаҕа дии. Онон ханнара аахпытым. Бу сиэнэкөр олоххо буолбут этнограф туһунан туруоруута буолар дии. Кылгастык кэпсиир буоллахха, бу айымньы историческай төрүттээх диэххэ сөп. Нуучча фольклориһа, этнографа Владимир Багараз бу сүрбэһис үйэ саҕаланыыта 1900 сыллаахха муора кытылыгар олохсуйбут Лаура Ветляннарга, ол эбэтэр муора кытылыгар олорор чукчаларга тиийэн этнографическай үлэ ыытар. Онно тиийэн дьэ бу чукча ойуунун чукча ойуунуттан көҥүл ылан ойуун кыырыытын бу Эдисон фонографыгар устарга ананар, кэпсэтэр. Дьэ, ол кыырыытын устан бүтэн, устуутун истэн баран, сүрдээх диэн соһуйар. Тоҕо диэтэр, ойуун кырыытыттан ураты бу уһуллууга араас элбэх киһи тылынан быһаарбат тыастара, саҥалара бааллар эбит. Сүрдээх диэн дьиксинэр, соһуйар уонна ол ойуунтан ыйытар. Бэйэн кыыраргар яраан гаһыгар соҕотох буотаҕытыҥ дойдур. Хантан бу туора тыас кэлэн отон баар буолан хааллай диэн сүрдээн соһуйар онуоха ойуун этэр. Ити дууһалар диир. Оны биллэн турар хас биирдии спектакль икки өрүт охсуһуутун харсыһыытын көрдөрөр дии. Биһиэнигэр буоллаҕына бу нуучча учуонайа кэлэн. Наука тылынан, наука тылынан төрүт олохсуйбут норуоттар фольклордарын наука тылынан быһаара сиһилии өйдүү сатыыр. Биллэн туран турар олох диэн бэйэтэ туспа көстүбэт, кистэлэҥ күүһэ элбэх. Онон наука тылынан дакаастыыр эмиэ ыарахаттардаах буолар. Ол туһунан спектакль буолар. Олох интэриэһинэй баҕайы олох курдук сөп. Климент, бу чукча норуотун үҥкүүтүн дьэ хайдах туруордун, төһө элбэх дьэ кини образтарын арыйдын, бу туһунан баһаалыста. Чукча норуота буоллаҕына именно үҥкүү өттүнэн туга направлениета сам вот мин санаабар саамай туох интэриэһинэй саамай кыраһыабай дьаһаныыбын атын туох баар атын омуктар эмиэ барыта интэриэһинэй кыраһыабайдаах буолла бу чукчаларга буоллаҕына кинилэргэ саамай нежный илиилэр диэн буолар Эмигэс илиилэр. Нарын. Урут дьигинэн буоллаҕына эр дьон улахан үҥкүлээбэттэр эбит. Чукчаларга. Да. Үксэ чүөчэлэр үҥкүлүүллэр, туохтар атын дьахталлар. Ону буоллаҕына бу биһиги именно муора таһыгар олорор чукчалар туһунан буоламмыт туох баар движениялара барыта туох оҕус уу хамсаныыта буолар бу үксэ. Балыктар. Балыктар, муора олохтоохторо, моржтар, кииттэр, Көтөрдөрө. Көтөрдөрө. Онно буоллаҕына атын омуктартан дьиҥ кырдьык атын олох атын. Олох ураты буолар хамсаныылара. Онно биһиэхэ бу Виктория эппитин курдук бу Светлана Чернышова олус элбэх үлэни хайаата сүбэни биэрдэ, көмөлөстө. Биир бу бэйэбит даҕаны урутуҥкулуур тип буолла диэмиһэ. Бар буолла дии репертуардаргар. Репертуарбытыгар да баар этэ, ону оттон билигин буоллааны хадары өссө күүскэ итиннэ киирдибит, өссө өссө элбэҕи биллибит, маннык консультация биэрэннэр биһиэхэ именно. Вот. Онуттан туох диэххэ Ырыата тойуга, үҥкүүтүн ырыата тойуга хайдах туохтааҕый кини, тыыннааҕый? Оттон саҥата иҥэтэ диэххэ бастатан туран биһиги хотугу аҕыйахсаннах норуоттар театрдара эмиэ үҥкүү пластика олох-дьаһах эрэ өттүн сырдатар буолбаккабыт тыл өттүгэр эмиэ күүскэ үлэлэһэбит, пропагандалыыбыт. Үрдээх уустук туохтар диэххэ сөбүй? Сүрдээх уустуктук хаҥарыллар тыллардаахтар. Алфавиттар олох атын. Аһаа. Суруллуутунан биһиги билэр букваларбыт к, ҥ диэбит курдук, эрээри саҥараргар олох атын. Холобура, үтүө күнүнэн диэн Чукотскайдыы еттык диэн буолар һэп. Өссө котлемей диэн бар. Холобура ол буоллаҕына үөрүү үөрбүт, соһуйбут возгластан үчүгэйтэххэ котлемей. Ону таһынан ырыаларыгар тойуктарыгар бу эмиэ Анна Кай көмөлөһөн Александр Константиновтыын Айамааттыын мин эмиэ бэйэм ыллаабытым. Бу спектакльгэ музыка, ырыа, мелодия өттүгэр эмиэ үлэлэспиппит. Олус эмиэ нежнай диэххэ сөп. Ураты барыларыттан. Это биһиэхэ ыарахан это было, конечно, туохха ити именно тылларыгар ол иһин ырыаларын маннык дьиҥ бэйэтин тыллардаах ырыалары талбатыбыт бу спектакка иһи буолан матыыптарын именно туох диэн буолар туох этэй напевы напевы диэн буолар буоллаһар именно тыла суох тыла суох ол эрээри иһиттэххэ туох курдук ырыа курдук буолар Чукотскай ырыа курдук буолар диэн ыарахан тыл ыарахан тыл оттон бу Дьиҥинэн бу олох кыра бириэмэҕэ турда. Биир эрэ Биир ый иһигэр турда спектакль. Ото бу кэнники буолланы кэлин биир өссө даҕаны тылын элбэтэ туруохпут диэн Оннук киллэрэн иэхпит, киллэрэн иэхпит. Спектакльга мин санаабар бу чукча тыла иһин биир иһиллиэхтээх. Иһиллэр. Иһиллэр диэн эрэннэрэбит. Көрөөччүлэри. Кыраһыабай, олус дьикти. Кыраһыабай буолуохтаах аха. Ити ити истибитим курдук хамсаныылара даҕаны, ырыалара, тойуктара даҕаны үрдээх нарын намчы. Сөп. Аны булана хас күн буолуохтааҕый уонна ханна көрөөччүлэрбитигэр түптүлэҕин ыҥырыаҕын. Олунньу ый 20, 21, 22 күннэригэр уонна бу көрөөччүлэрбит көрдөһүүлэрин ылынан биһиги өссө эбии төрдүс показ арыйдыбыт. Билиэттэрбит атыыга тахсаат даҕаны номнуо үһүс төрдүс күнүгэр барыта бүппүттэрэ. Онтон Залбыт камернай. камернай кыра хеттевон посадочный миэстэлээх, ол иһин көрөөччүбүт олус таптаан, сөбүлээн сылдьар. Чернышевского уулусса 14 дьиэтигэр хотугу аҕыйах саннах норуоттар тыйаатырдарыгар барыгытын долгуйа күүтэбит. Олус ураты киэһэ буолуо диэн эрэннэрэбит. Сөп, ону сүрүн геройдарбытын, артистарбытын билиһиннэриэххэ кимнээх баар буолуохтарай? Это бу Владимир Багарас оруолун буоллаан би артыыспыт Максим Голомарев толорор. Тоҕо кини диэтэххэ диэн кырдьык уолбут майгынныыр да майгынныыр. Тоххо да майгынныыр ана буоллаан да кырдьык бу эбэн биэрдэххэ да холобур атын артыыс нууччалыы көрүҥнээх нууччалыы көрүҥнээх бэйэтэ Аны билигин буоллаҕына хайдара онтуката өссө бу тахсан кэллэ курдук хада гримнэнэн маннык бытык эбээн игин аха онда ойуун оруолун буоллаҕына аха Василий Петухов диэн биһи балетмейстербыт балетмейстер онно атын артистыыр Василий кини толорор атын бастаан кыратык ыраҕыттары көрсүбүтэ Оттон булан бу бэҕэһээ бу генеральный прогонга оло бэйэбит билбэтибит. Үлэбитин туттарбыппыт бэһэ. Бэйэбит. Хас күнүнэ туттарар булакыт те. Утверждайдатабыт диэн уччалы. Той ураты амплуа диэххэ Василий Петухов. Бу нина холобур ороллара тэҥ хоҕус этилэр. Бэйбэлэрин майгыннаһар. Бэйэлэрин майгыннаһар соҕус ороллар онньуур этэ. Билигин болон олох атын Аны бэйэтэ олох бу астынан астына астына оттон билигин атыннык атын да өттүттэн арылынна диэххэ. Оттон бу эмиэ Вася бүтүн билэр дьоннор бу кэриэхтэрэ. Кэлэн көрүөхтэрэ. Кэлэн көрүөхтэрэ отон. Биир сүрүн оруол бар. Икки сүрүн оруол. Икки сүрүн ойуун уонна ким? Багарас бэйэтэ. Багарас бэйэтэ. Уонна второстепенный ролларга буоллаҕына бу Сергей Скрябин диэн Рытхев диэн оҕону оонньуур. Кини ол Рытхев аҕатын Владимир Николаев оонньуур. Уонна биир булчут уолу Александр Алексеев диэн оонньуур. Дух Ионы. Онно Дух Ионы диэн туох бар? Герой бар. Герой бар. Кини буоллаҕына Алгыс Николаев диэн Отон туох бар труппа барыта кыттар. Барыта кыттыһар. Тыныылар, аха. Оттон биһигини билэр дьоннор, театрбытын билэр дьоннор билэллэр. Биһиги туохпут аҕыйах сценографиябыт аҕыйах. Оттон биһи буола үҥкүү буоламмыт да, пластика күүстээх буоламмыт, именно бэйэбит хамсанаммыт, бу артыыстар бэйэлэрэ же туох буолаллар атрибут да буолаллар туох сценография бэйэлэрэ буолаллар уу да буолаллар көтөрдөр буолаллар кыыллар буолаллар туу баара оҥороллор именно бу туохпутунан хамсаныыбытынан диэххэ Онтон чукчан омуктара норуоттара баар буолаллар да ким эмитэ кэлэллэр аха да Кимнээх? Тыыны ылбыт дьоҥҥо. Ох-ох-ох. А, көрөөччү быһыытынан. Көрөөччү быһыытынан. Аа, кэлээр дьыллар. Кэлиэхтээхтэр. Бу бүгүн буоллаана премьера бастакы күнэ буолан премьераҕа үлэлэспит дьоммут эмиэ кэлээр дьаллар. Бу көрөөччүлэрбитин кытта билиһиннэриэхпит. Долгутуулаах өстө күс күс. Олус эппиэтинэстээх. Ол ата үс күн тухары сүрэхтэнии буолар. Айахсаннаах хотугу норуоттар театрдарыгар киэһэ Киэһэ 5, 6 уонна 7 чаастан хас күн ахсын бириэмэ атын атын. Ээ. Ол иһин Бүгүн хэттеттен. Бүгүн хэттеттен. Сарсын алтаттан. Уонна өйүүн биэстэн уонна хэттеттен. Күҥҥэ иккилии эмиэ показ эмиэ бар. Ол хонду көрдөспүттэригэр ол арыйбыт. Дигинэн буолан биир эрэ биир эрэ оҥороччулар күнэй. Ол по многочисленным просьбам диэн зрителя. Ыалдьыттарбар махтанабын, сүрэхтэрин аһа үчүгэй астын, элбэх кэрээччилээх буолун, махталлаах буоллун. Күндү кэрээччилэр, биһиги кылгас тобуга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, бу кулун тутар. Сэттис күнүттэн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сылын ахсын Эн сулускун диэн бырайыага саҕаланаары турар. Онон миэхэ биһиги студиябытыгар үһүс түһүмэххэ Эн сулускун 2025 сыллааҕы кыттааччылар ыалдьыттыахтара. Билигин истиэҕин, ыллыаҕын нап-нарын ырыаны диэн Степан Дадаскинов тылларыгар Тимофей Шестаков матыыбыгар Эн сулускун 2025 бырайыак кыттааччытын Маргарита Данилова толоруутугар. Ыллыаҕын ырыаны, ый сулус иһиллиир ырыатын, маҥан хаар оргуйдук наҕылыт, түһэрин санатар ырыаны, мунчаарар санньыйар түгэмэр, мин нарын тапталбын ыллыбын, оччоҕо сааскы күн күлүмэ, Тыкпытын кэриэтэ сырдыбын, Ыллыаҕыҥ күн таптал туһунан, Ып-ыраас сып-сырдык тылынан. Сүрэхпит суохтаата даҕаны, Ол намыын ол кэрэ ырыаны. Мунчаарар санньыйар түгэмэр, Мин нарын тапталбын ыллыбын. Оччоҕо сааскы күн күлүмэ, Тыкпытын кэриэтэ сырдыбын. Бу сиргэ дойдуга биир эрэ Биир кэрэ ырыа барбыта, Ол таптал, ол таптал эйитэ, Туойуллар нап-намын ырыата, Мунчаарар санньыйар түгэмэр, Мин нарын тапталбын ыллыбын. Оччоҕо сааскы күн күлүмэ, Тыкпытын кэриэтэ сырдыбын, Мунчаарар санньыйар түгэмэр, Мин нарын тапталбын ыллыбын. Оччоҕо сааскы күн күлүмэ, Тыкпытын кэриэтэ сырдыбын, Тыкпытын кэриэтэ сырдыбын. Ытыс тыаһа Маргарита Данилова. Баһаалыста кэлэн олор. Дьэ, ол курдук ыалдьыттарбын билиһиннэрэрбин көҥүллээн, Ирина Неустроева эн сулускун 2025 бырайыак кыттааччыта уонна финалиһа буолар. Уонна Маргарита Данилова эн сулускун 2025 бырайыак кыттыылааҕа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Дьэ, бастатан туран, бэйэҕит тускутунан кэпсээн, хантан сылдьаҕытый, ырыанан хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккытый, онутун бырайыакка хайдах кэлбиккитин? Баһаалыста. Аха, Ирина Ивановнаттан хаалыахха. Үтүө күн буолуохтун. Мин Ирина Неустроева диэммин Нам улууһун Үөдэйиттэн сылдьабын. Бэйэм төрдүм Уус Алдан Сырдааҕабын, Майаҕатта Бэрт Хара дойдута. Уонуттан кэргэннээхпин, оҕолордоохпун, сиэннэрдээхпин. Культура эйгэтигэр отуттан тахха үлэлээтим. Бу бырайыакка хантан кэлбиппин олох бу диэммин өйдөөбөппүн. Бар радиоҕа истибитим буолуо дуу, хайдах дуу. Биир киэһэ ыллаан баран бүтүөм диэммин эмискэ баай кэлбитим. Мантым олох хас да ый быһа бардыбыт дии. Мин буоллаҕына төрдүм Сунтаар улууһа. Ол гынан баран олохпор хаамай үлэлиир, ыал буолар кэммэр көмүстээх Алдаҥҥа олорбутум. Онно пенсияҕа тахсыахпар дылы. Онно сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына алтан сааспар кыра кыыһым эппитэ, эн үлэлээн бүт диэбитэ һэ. Бэйэҕинэн дьарыктан мин эйигин обеспечивайдыам диэн. Мин үөрэ-көтө олордум. Толорунан кэбистим уонна буоллаҕына үһүс көлүөнэ оскуола диэн баарынан куоракка кэлэн биллэҕим дии. Уонна онно бардым дьэ. Бастаан дьигинэн үҥкүүлүү барбытым. Тоҕо диэтэххэ буолан били атаҕым хайдара буолан испитигэр раз көрбүтүн движение надо диэбитэ һэ оны ыйааҥын түһэр оны движение диэбитигэр дьэ просто бараммын хуруттардым хэгэрим ис били Таня живота даҕаны маннык туохтарга хуруттарбытым һэ күлүүлээх баайтык бальнай үҥкүүлэргэ онтон буолаана онтон бэйэбин көрдүм үҥкүүлүһүйдьэрбин ону это не мое диэн бараммын ырыаҕа бардым дии Онтон буоллаҕына ол үһүс көлүөнэ оскуолаҕа киирэммин уже билигин тохсус сылын дьарыктана сылдьабыт биһиги онно. Онно ити Степан Иванович Васильев бастаан дьарыктаабыта. Ол онтон ыла дьэ билиҥҥээҥи дылы оннук ыллыы ыллыы туойа сылдьабыт. Онтон ити туохха кэлэрим буолла то эмиэ ол дьоннорум ырыам дьонноро уонна оттон онно манна иһин концерттыыр игин буоллахпыт дибат ыллыыбыт дьарыктанабыт ол иһин кытын да кытын диэбиттэрэ хайда эрэ чэ авантюра диэбит курдук да чоххо да диэбит курдук буолуо аха ону кыттан бараммын хомойуох иһин бастакы түһүмэхтэн эн сулус буолбатаххын диэбиттэрэ Ону такайыахпыный? Барбытым эрээри иһин биир санаабын түһэрбэппин, онно манна кыттабын, Арчыга ыллааччыбын, туохха ыллааччыбын, паркаҕа эҥин ыллааччыбын. Ол аата олох кэнники ыллаан хаалаатаҕын. Алтуон сааспыттан ыллыыр буолбутум. Антон Ирина Ивановна? Мин оттон ырыа диэни таһын оҕо сааспыттан ыллыыбын эрээри олох Бу музыкаҕа оттон миэхэ айылҕа бэлэхтээбит туга буолабын. Ол курдук биһи аҕабыт биһигини алта оҕону соҕотоҕун ииппитэ. Ону оҕолору оҕолорум мээнэ онно-манна барбатыннар диэн кини наар почтанан инструмент сакаастыыр этэ. Гитара диэн туох да күн талбыт инструмент барыта биһи дьиэбитигэр баара. Ону ол хаамай кыраларабын мин. Убайдыыр убайдаахпын, убайдарым бары оонньуулларын көрөммүн ымсыырар этим. Ол иһин 10 сааспыттан гитараҕа оонньуу үөрэммитим. Ол иһин монтуйбун билигин тутуһаммын үлэбэр элбэх ансаамбыллардаахпын уонна ансаамбылларбын үс ансаамбылы гитараҕа үөрэттим. Быйыл буоллаҕына опыт оҥороммун ото былырыын күһүн 25 сылтан 65 саастаах третьей школалары 78 астарыгар саастаах дьону гитараҕа үөрэттим. Билигин бары оонньуу үөрэннилэр. Ол аата ким баҕалаах, хаһан баҕара гитараҕа оонньуур эбит диэммин санаатым. Бэйэҕэр арыйа оҥордун. Арыйа оҥордум аа. Наһаа үчүгэй дии. Үс ансаамбыл диэн эттэххэ дөбөҥө дии. Ол ансаамбыл иһигэр хас киһи баарый холобура дии. Элбэхтэр буоллаҕа дии. Сөп. Онтон тус бэйэҕитигэр бу бырайыак төһө интэриэһинэйдик ааспытай, онотон наһаа үчүгэй өйдөбүл буолан хааллаҕа дии. Аһааттан олус үчүгэй. Биһи буллаттан бастакы түһүмэҕэ кэлэммин олох бile аан иһэн ааспытым диэбит курдук сүргүм батык ааһан хаалбытым. Манна репетицияҕа да кыайан сылдьыбатаҕым, хадара чэ үлэм быыһыгар кэлбит буоламмын хойутаан кэлэммин кыл мүччү киирэн кыттыбытым. Онтон иккис түһүмэххиттэн иһин кыратык тулларыммытан ылбыттара. Эн сулускун буотах диэн тыллары эмиэ истэн ааспытым. Ол эрэн син биир этэргэ дылы кырдьыктык дьүллээннэр диэбит курдук финалга тиийэ бардаҕым дии. Барытыгар гитаранан кыттыбытым. Ото олус интэриэһинэй элбэх баай доҕоттордоннум. Билиҥҥээҥи бу Анна Боюкованы иин кытта олоҕу билсэ олоробут. Финалга хас буолан тахсыбыккытый? Олох финалга алта. Алта буолан. Уопсайыттан мин суоттаан көрөрбүнэн түөрт нэдиэлэ устата барда дии. Ый кэриҥэ. Ыйтан ордук барда. А так түөрт туохха 12 киһинэн ыланнар төрдүн аҕыс киһи кытынна. Онтон олох финалга алта киһи таҕыстыбыт. Төрдүн аҕыстан сүүрбэ түөппүт хаалбыта, онтон 12-бит хаалбыта, онтон алтабыт. Онон финалга оттон алта киһи тиийдэ. Барыта аҕыс биэри буоллаҕа дии, аастаҕа дии. Аха. Үчүгэй баҕайы. Били Дьөгүөрэптэр иин ырыаларын ыллаабыппыт дии. Ноһуйуу үөрэтэргэ конечно, билиҥҥи кэмҥэ ыарахан. Бары да билэ-көрө олорор бу ковид кэнниттэн киһи наһаа памята мөлтүүр дии. Олох түүннэр-күнүстэри үөрэммиппит. Ити репертуардаргытын ким талан биэрбитэй? Ол Егоровтар кэннэрин били тоха үчүбатык разы этэллэр буолла. Егоровтар ырылартан биир нэдиэлэ иһигэр уже ыллыгыт диэн. Ханнык ырыатын диэн билигин даҕаны хата өйдөөбөппүн ханнык ырыаны ыллаабытым эбитэ буоллар онно же умуннаҕым дии үөрэтэн бараммын. Аха уонна Бүтэһик олох бүтэһиккэ буланна эстрада сулустарын кытта ыллаабыт. Аны онно биир нэдиэлэ иһигэр сулустары көрдүү сүүрэкэлээтибит эрэ дии. Кимниин ыллаабыккыный? Мин Туймаада Салиһын кытта, эдэр бай уолу кытта ыллаабытым Валерий Роменскай диэн. Оннуттан бэйэбин хаамай астыммытым бу проекка академическое пение диэҥҥэ холонон көрдүм. Мин наар эстраданы ыллыыр буоллаам дии, академическай ырыа диэн наһаа уустук, опернайдык ыллыыр аны. Онон ыллаабытым, ити реклама ол ырыам бара турар дии. Онтон хонон баран дорообо диэбит курдук арай ыллаан бүтэн, иһин баран бу күһүн биирдэ билбитим ол бу Валерий Раменскайым Үөдэй күтүөтэ эбит. Мин була Үөдэй кийиитэбин. Онтубун бу кэнники биллибит. Хонон баран дорообо. Хонон баран дорообо диэн. Валерий Меллиҥэ суох буолан биһи массыынатын иһигэр иккитэ репетициялээппит. Онон бүппүппүт. Онно манна кэлэ хараазыллаабыт. Артистарын бэйэлэрэ олох холото суох дьоннор буоллаҕа. Онбо холото суох. Киһи кыайан булбат эбит да. Сөп, онтон дэрэ Маргарита Викторовнаттан Кэпсиирим диэн ол бастакы же түһүмэхтэн барбытым диэбитим дии. Ол гынан баран мин осенан ити үһүс көлүөнэ оскуоланы кэпсиэхпин баҕарабын кыратык. Ити биһиги 17 сыллаахха саҕал кэлбиппит. Барта ырыа куттаах били дьоннор буолла дии, ыллыахтарын баҕарар дьоннор, хаастаах дьоннор бары Эттуоннартан иэн тахсыбыт. Онно кэлэммит ити үһүс көлүөнэ оскуола аҥардас биһиги группабытыттан да биэс киһи бу эн сулускун диэҥэ кытыннылар ди кыттыбыттара. Онон осунан ырыа куттаах, ырыа игэтигэр сылдьар бэйэҕэр да үчүгэй буоллаа дебот да. Уонна ыллааҥҥын дьоҥҥо билэ хадэр үөрүүнү биэрэҕин, бэйэҕэр даҕаны эмиэ үчүгэй, уоскулаҥ, ис ис туоҕуҥ тахсар, үрдүүр да. Бэйэн холобура хорсун хардыын оҥордоҕун дии. Ото оннук курдук аха. Оннук. Төһө долгутуулаах этэ? Төһө долгутуулаах этэ? Ото долгуйаммын бастакы же куплека ырыам тылларын умнан кэбиспитим дии да. Вообще билэр билэбин буолла дии. Оны бүтэһик күпүлүөттэн хагалаан киирэн бардым. Аны аны туран ол ыллыы турамын били тылбын токкуйдуу хатыыбын, дэлби ыксаан хааллым. Дьэ онон ырыаҥ ис да хоһоонун биэрбэккин һэ. Били ырыаҥ тылын токкуйдуу хатыы тураҥ хантан дьэ түҥ барбытым. Төһө абардын, төһө кыһыйдын? Ээ, хуга. Яхпын ээ улахан бирээн ол международный туох конкурс буолбутах буттан. Наоборот еще бэһиэлэй бээтэ. Наоборот били миэхэ ыалдьыбыт дьоннорум ол били оҕолорум, ол бииргэ ыллыыр дьоннорум миигин бары миигин уоскутаннар уонна да уонна буолаллар чаанаҕын түһэримэн о дьэ бүк түһэ түһэ ытыһытара буолуо диэн эрийэҕиттэ диибинэ о үчүгэй баайта наоборот эмиэ кыдьык бу ким этэрин курдук Ирина этэрин курдук били үчүгэй баҕайы ырыа куттаах дьону кытта билсэр наһаа үчүгэй буоллаа дибот да алтыһар аха бары үчүгэй баайтым манна кэлэмичэ били өрт баҕай бэлэмнэнэн хижиппыттан наһаа үчүгэй этэ Дьэ, очотугар аха эмиэ музыкальный пауза. Аха бүгүн билигин Ирина Ивановна биһиэхэ Ирина Елизарова репертуарыттан маҥнайгы тапталым туһугар диэн ырыаны. Эн көстө сүппүтүн эмискэ От сулус сулларын кэриэтэ Бир тылы эн миэхэ эппэккэ Арахсы хомолтото бар этэ Андастан остуолбар кутабы, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргиппэт сулуһум, эн эрэ буолуоҥ. Андастан остуолбар кутабын, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргиппэт сулуһум, эн эрэ буолуоҥ. Эйигин атааран кэлэрбэр сулуһу бэлэхтиир түүннэрбэр арай эн ытаабыт хараххар ол үөрүү кыымнара суохтара. Наһаа үчүгэй Ирина Неистроева маҥнайгы тапталым туһугар диэн ырыатын иһиттибит. Онон биһиэхэ архыып материаллара бааллар. Былырыыҥҥы 2025 сыллааҕы Эн сулускун бырайыактан кылгас видеоны көрүөҕүн диэн күндү көрөөччүлэри ыҥырыахпын. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэр компания самай ырыа кут. Ырыа саарын. Биһи дьүүлү Индигирскэй санаатын истэбит. Мин дьоллоох киһи. Кастиҥҥа кэлбит дьоһун мааны дьоммутугар талааннаах Баһыыба. Мен истинник эбээле Ата үчүгэйин. Махтанабын. Бу курдук Инна Федорованы көрөөччү биһирэбилин ылбытынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ ону туоһулуур. Ону биһиги эн сулускун бырайпыс. Үчүгэй туругу. Бу былырыҥҥыны айден ханаан аастыбыт. Бу кулун тутар хэттэ күнүттэн эмиэ саҕаланыахтаах. Сайаапкалар хайапкалары хомуйа сылдьаллар. Онотон бу холобура бу кастинг кастинг нөҥүө кэлэр буоллаххыт дии. Ону эһиги кастиҥҥа кэлэргитигэр хайдах этэй? Төһө элбэх кыттааччы кэлбитэй? Олох дьиэһин эттэхпинэ мин кастиҥҥа үлэбинэн кыайан олох сылдьыбатаҕым. Билигин олох кэлбитим, кыл мүччү успейдаан киирбитим, ыллаабытым. Оннук этэ барыта түргэн баайы этэ. Уонна ааһан хаалбытым. Это бу бастакы тур ааһан хааллаҕым дии. Гитара буоламмын буолуо, баҕар били Сонун сразу буоллаҕа дии. киллэрбиттэрэ буолуо дии санаатым ааһа. Маннык инструменнаах уох этэ уонна. Маргарита Викторовна, кастина өйдүүгүн да? Оо, оннук улахан кастинг буолбатах курдук быһылаатым. Суруйтарбыппыт дии. Суруйан баран онтон кэлэҕин, ол кэлбиккэр били истэн бараннар бараларын аһартаабыт курдук этэ. Ээ, ол ата кэлбит киһини барытын аһартаабыттар буоллаҕа дии. Ээ. Оннук курдук этэ. Аха. Сөп, күндү көрөөччүлэр, бу кулун кулун тутар Сэттис күнүттэн бырайыак саҕаланыаҕа. Онон дьону, сэргэни кыттыан баҕалаахтары ыҥырар анонс видеота баар. Наһаа бу көрө олоробут. Телефон нүөмэрин өйдөөн көрдүгүт. Өйдөөн көрбүккүт буолуо диэн эрэнэбит. Аха, сөп. Онутан кыттааччыларбар эмиэ вопрос. Аха, бу саҥа кыттааччыларга тугу сүбэлиэтигитий? Оттон мин олохпор бэйэм девиһим уонна хаһан диэн. Онон олох туохтан даҕаны толлубакка, баҕа санаатын толороҥҥут кыттын. Ыллыыр киһи хаһан барар бу Маргарита этэрин курдук доруобуйа да өттүгэр үчүгэй буолар, санаа да өттө күүстээх буолар. Онон баһаалыста барыгытыгар олох ситиһиилэри. Хайаан даҕаны баҕа санаатын толорун. Толорон кыттын. Уонна хаһан диэн. Уонна хаһан. Мин эмиэ оннук курдук дии. Устунан ырыанан сылдьар киһи Ырыа ырыаны олоххут аргыһа оҥостуҥ. Олох ыллыыр киһи кырдьык үчүгэй майгылаах, үтүө майгылаах буолар, үөрэ-көтө сылдьар уонна кырдьык сааскын да умнаҕын. Онон бары олох ыллыаххытын баҕарар буоллаҕытына холонон көрүҥ. Наһаа үчүгэй. Ээ, сөп, аха. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Холбоох, ээ, эҕэрдэ хайыыллар. Эн сулускун проегы күүтэбит диэбиттэр. Уу, мантыкайым олох. Аха. Ээ, Маргаританы көрөн наһаа үөрдүбүт, эҕэрдэ диэбиттэр. Эн сулускун бырайыагы күүтэбит диэбиттэр. Илья наһаа үчүгэй куоластаах. Эн сулускун бырайыагы күүтэбит, Маргаританы көрөн наһаа үөрдүбүт. Ирина наһаа үчүгэй куоластаах диэн хаста да эппиттэр. Махталларын. Оннук. Атын бэйэбит даҕаны Ирина Елизарова кини матыыбын, кини куолаһын, игин адара майгынатар курдук. Майгынатар курдук. Дьон инне диэччи. Дьон инне диэччи. Ол иһин уон хэттэ Ираҕа хуруйаммын кэпсэппиппит уонна бииргэ кэнсиэрдээн турардаахпыт. Намынаан, Уус Алданынан дьыбыппыт. Гастрол. Иккиэн гитаранан маннык ыллаабыппыт. Ведущайбыт Евгений Прокопьев этэ. Ты эмиэ бэйэтэ туспа туох эбит дии бырайыак эбит. Сүбэтик кэнсиэрдээппит Иралыын. Дуеттан ыллыы хижбиккит буолуо. Ыллаан. Дуетынан биһи сулустар ыллыыр этибит. Аха, олох бэйэн эмиэ Елизаровалыын. Чугастык алтыһан ааспыт эбит. Майгыннаһар эбит ээ куоласпыт кырдьык эбит. Ээ, бэйэн эмиэнниктиэн майгыннатаҕын. Ханаабытым Ира миэннэ диэбитэ. Сөп. Онтон холобура бу билигин эн сулускун бырайыак кыттааччыларын кытары билсэҕит дуо диэн. Атын бу быйылгы проекка мин ото бу үлэбинэн уопсайынан түөрт ансамбллардаахпын вокальнай. Ол курдук Илько, Эҥсиэли хотуттара уонна Алгыс уонна Сандаара диэн бөлөхтөрдөөхпүн барыгытыгар телевизор нөҥүө бириэппин тиэрдэбин. Ол кыргыттарбыттан бу ансамблым миэхэ саҥа сылга саҥа ааттар диэн Намҥа быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт бырайыактаахпын. Мантан таҥан таһаарабын. Наһаа үчүгэй бырайыак олох баҕа санааларын кистии хаһан да ыллаабатах дьоннор сыанаҕа таһаартыгын сыл аайы. Аха, үс ыйы быһа дьарыктыыбын. Ол онтон дьэ быйыл кыргыттарым кыттыахтара. Бу быйылгы бырайыакпар Сардана Бугаева кыттыбыта. Олох ыллаабат киһи буолла, ону боруобалаан көрүөхпүт. Ыллаатыннар уонна хаһан кыттыахтара. Оннук. Икки Сардана, Сардана Кривошапкина уонна Сардана Бугаева кыттыахтара. Билигин кытталлар гына. Холобура, эн эйгэҕэр дьугас дьоҥуттан ким эбитэ быйыл кыттар былааннаах дуо? Ото мин балтым наачы дыллыр хэп. Ол ону былырын даҕаны кинини ыллата хатаабытым туохтаабата быйыл хуох быһылаах олох. Мин итиччэ үчүгэйдик ыллыырым эбитэ кыттан иһиэм этэ дии саныыбын. Уонна оттон уопсайынан дьоннор аҕам хаастаах дьоннор оҕолоро били поддержкалыыр эҥин буоллахтарына наһаа үчүгэй диэбит да мин оҕолорум миигин олох эн биһиги сулуспут эн диэннэр били санаабын көтөҕөллөр кынаттыыллар онон олох кырдьык кыбыстыбаккаҕыт отон бэйэбит ыллыыбыт диэн онно манна хин биир ыллыыр киһи кэлэр олох ыллаабат буоллаххына хайда кэлиэххиний бат да кыратык онон манан ыллыыр буоллаххына кэлэҕин ба Уонна мин буоллана махтаныахпын баҕарабын мин холор минер били истиид баяным ырыатын диэн проект автора Степан Иванович холобур кытыннаран мин ити концерттарга иккитэ үстэ кыттыбытым. Ону кини миэхэ били хайда эрэ ис кыахпын били үөһэ таһаарбыт били бэйэбэр эрэли үөскэппит киһим диибин уонна оттон тыыннаах доҕуһуоллаах байааннаах үлүгэрдээх биллэр мелодиһы кытта оттон дьарыктанар наһаа үчүгэй буоллаа диэн. Уонна биһиги бу үһүс көлүөнэ оскуола ити пандемия иннигэр наһаа үчүгэйдик олох даже бу группабытыгар хүрбэ хүрбэттэн тахса киһи баар буола сылдьыбыта эһэм. Онтон билигин буолааны били дьарыктанар помещениебыт дьиэбит уоппут суох курдук билигин онно ити профсоюзтар дьиэлэригэр онно хоско кэлэн ыллыыбыт дии онно хадираата була суох оҕус. Ону баҕар дьиэ уот биэриэхтэрэ диэн баҕа санаабын этибин. Сөп. Онтон Ирина Ивановнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Эн сүрүн ыалдьааччыларын кимнээх этилэрий уонна дьэ отзыв игин бөҕөтө дии нууччалыы эттэххэ онно отзывтар игин хайдахтар этэй? Оттон барыта үчүгэй эттэ бары наар токууласка сүгүрүйүү иин диэби курдук буолар. Мин чугас дьоннорум оттон дьиэ кэргэним бастатан туран уолаттарым уонна кэргэним, кийиитим, сиэннэрим диэби курдук хаамай өйөбүл дьонум уонна тоти ансамбллардаах буоллаҕым дии. Элбэх киһини кытта сүүс таха киһини кытта үлэлиибин, ону дьоннорум бэйэм компанейскай баайбын. Душа компания диэби курдук киһибин. Уонна онно салайааччым оттон Прокопий Прокопьевич Едрахтинскай Бэдьээлэ аатынан Намнаа олоҥхо дьиэтин хормейстерабын. Ол директора Саха Республикатын культуратын туйгуна Вера Васильевна Колпашникова. Кини салайааччым наһаа өйөөбүтэ, өйдөөбүтэ. Онон махталбын биллэрэбин. Онтон дьүүллүүр сүбэ хайдах сыаналаабытай ити өттүгэр? Итини истэр хайдаҕый, холобура сыанабылы истэр? Оттон уопсайынан бу проектынан быһалыы эттэхпинэ этиэхпин баҕарабын 50 плюс диэн дии. Бу 50 плюс 65-гэр дылы эбитэ буоллар диэн бэйэм баҕа санааламмытым. Потому что бу аҕуһан аҕастаах, тоҕустаах дьону кытта биһи куоласпыт олох атын буоллаа дии. Олоҕу да көрүүбүт атын. Иннэ дии санаатым уонна буоллаҕына то дьүүллүүр сүбэҕэ холобур инник эмиэ наһаа маннык эн сулус буолбатаххын диэн киһини инник тактичнай оһоххо да этии диэмми санаабытым. Хэп бэйэм тон таһаҕастык этим булла дии онно арый маны үчүгэйдик сымнатан этэллэрэ буоллар дии уонна уопсайынан билиҥҥи олоххо киһиэхэ наар позитив өттүн этэ сатыахха наада көрө сатыахха этиэххэ наада лучше эн сулускун буолбаккан сөп наһаа үчүгэйдик ыллыгын өссө төгүл дьарыктан эһиил биһиги наһаа үчүгэйдик көрүөхпүт диэн Үчүгэйдик инник атааран кэбиһиэхтэрин сөп. Бэйэн баҕа санаан курдук буолар буолаа дии. Тон күндү кэрэ аҥардар бу бүгүҥҥү студиябыт киэргэлэ буолбуккутугар махтанабыт. Икки ырыаны иһиттибит. Биирэ гитаранан, биирэ фонограмманан. Наһаа үчүгэйдик ыллыыгыт. Ону бу ырыаҕытын бырахпаккаҕыт, отон олоххут устун илдьэ илдьэ сылдьын. Оннотон элбэх дьону бу гитараҕа да буоллун, ырыаҕа-тойукка да буоллун көҕүлүү сылдьын диэн бэйэм санаабын, баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Онотон бу кулун тутар сэттис күнүттэн эн сулускун бырайыакпыт салҕанан барар, хаһыс да сылын ыытыллар. Онон сайаапкалары күүтэбит. Биэһэннэриттэн үһэ саастаах дьоммутун сэргэбитин, көмүс куоластаах дьоммутун сэргэбитин, баһаалыста кыттын диэн ыҥырабыт, ыҥырдахпыт буолуохтун, онон манан биэриини түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолун, чөл сылдьыҥ, сынньалаҥҥытын туһалаахтык атаарын. Көрсүөххэ диэри.